Lokal. Nagpalagip ti Provincial Veterinary Office iti publiko may panggap ti sakit ta posible maalad ay taraken nga ayo pagkanda dumapayading wen karetoy a panawon ti Calgao. Segona kan Dr. Lloyda Valenzuela, Provincial Veterinarian, kasapulan dagiding wen na katidanom tarunaan dagiti manok, baboy kan taraken nga aso. Balaag na saan aliwayan na painuman dagito iti presko kan nadalo sa danom tapno agtalinaada na salun at bayat tinapudot apan yempo. Natisakit at dati makuna tayo nga digitay yan digitay stagnant water so na digitay nagpupuni-punan ti danom pagumungan amin digitay igges digitay mabalin nga maiyakar iti taraken tayo na digitay ket mainom daw no makaanda digitay tay ruruot nga na asideg kadeti nga pagdadanuman ken kang parab kayo abutan tayo mga na alas 9 kasi nga namagan digitay ruruot kasi tendency digiti itlog umuli damet kaya digiti nga to ti di murdong ti ruruot so nga ayon para si tisan da kalabanag nga pakai gapuanan ti pinagkutong da ken daduma pay no heavily infested digiti taraken kabalin pay ket nga ipatay da aglalo na digiti digiti makunang larva migrants mga pandayan digiti mang black ka dagiti urat da mapanyan dagiti dagiti organs nga basta iti dalem iti liver iti kidney wala saan mapampay iti utek da so nga avoidan tay nga pagpakanen wenno papainumen ida iti nasapa yan dagiti kasi nga pag-aaraban so Inayo ni Valenzuela na dagiti ayop ket padamutlaong iti tao ang makaalay ti sakit no saan na mataripato na saya ata. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo tatak ay FM.